di Kampung Cogrek, Jembatan Saitam, RT 010 RW 03, Desa Keboncau, Kecamatan Teluk Naga, Kabupaten Tangerang, Provinsi Banten. Tentunya salam hormat kami haturkan buat keluarga besar tuan rumah, yaitu Bapak Rohadi atau Bapak Sue beserta istri tercintanya yang sedang melangsungkan resepsi walimatul khitan putra tercintanya. Semoga menjadi anak yang berguna, berbakti kepada orang tua, nusa, bangsa, dan agama. Tentunya salam senggol selalu kami haturkan buat aparatur pemerintah yang punya kawasan Cogrek dan sekenanya. Mobil khusus yang punya wilayah buat Pak RT, Pak RW, Pak Jaro, Pak Mandor, Pak Lurah, Pak Camat dan sekenanya. Selamat malam, semoga terhibur di kesempatan yang berbahagia ini. Di season yang kedua, Anda akan kami suguhkan dengan beberapa rangkaian acara. Di mata acara yang pertama kita akan suguhkan dengan irama-irama tembang-tembang tanpa syair atau nada-nada cepat atau nada-nada mars. Di mata acara yang kedua kita akan suguhkan dengan irama tembang gambang kromong Betawi asli tempo dulu. Di mata acara yang ketiga kita akan suguhkan dengan irama khas kaula muda atau dutnya Lenong Putri Benteng. Dan di susunan mata acara yang keempat atau mata acara yang terakhir kita akan suguhkan pergelaran cerita lawak dan lagu atau perjalanan cerita Lenong semalam suntuk. Di malam yang berbahagia ini, Lenong Putri Benteng Betawi tentunya bekerja sama dengan Cuma Cuma Audio dan juga channel Ali Bewok. Ngarah yang asam-asam gitu, yang ngabul-ngabul. Sebagai tembang pembuka di season yang kedua kami suguhkan untuk Anda dengan irama-irama tembang-tembang tanpa syair kali ini yang berkalimat Pobin, Pobin, Kong, Jilo. Selamat mendengarkan. Bobin Kong Cilok baru saja berlalu dari irama pendengaran kita. Tentunya kita senggol-senggol buat yang punya kawasan depan. Salam senggol juga tentunya buat para pengejek, para pasukan batiknya juga, semoga terhibur di kesempatan yang berbahagia ini. Kalau tadi Kobin Konjilo, kali ini tentunya masih tembang-tembang nada-nada cepat atau irama tanpa syair. Kali ini dengan sebuah kalimat jin berpikir. Selamat mendengarkan. Jin berpikir, begitulah nadanya. Tentunya masih kita senggol-senggol buat yang punya depan. Tentunya yang punya tembang kenangan berirama tembang gambang atau dangdut, langsung aja kirim atensinya ke atas panggung. Yuk, kali ini kita berangkatin, kita jalanin lagi dengan satu kalimat yang berkalimat jin murka. Beginilah nadanya. Jin murka baru saja berlalu dari irama pendengaran kita. Dari sekian banyaknya irama-irama tembang-tembang tanpa syair, mungkin cukup satu lagi irama yang dapat kami berikan di kesempatan yang berbahagia ini. Kali ini, terimalah persembahan dari Putri Benteng Betawi, satu tembang tanpa syair yang berkalimat Samba Sero Naik Disco Betawi untuk Anda. Cek. Mau kemana? Sayur bayam saya cabang kaki. Tiap malam saya tangisi. Selamat berjumpa bersama kami Anda semua di malam ini. Malam gembira, malam ini malam gembira. Putri Benteng menghibur Anda. Cek cek cek. Lah oke, dicoba. Ayo dah. Ayo. Wah. Cek lah, oke, dicoba. Cek cek. Baran baran. Ya, Ayo sini lo. Ngajakin mah di dalam, dia sendiri yang keluar. Kalau di luar banyak yang ngeliat. Oh, no encang gua no belah pojok no baju putih no. Siapa namanya? Tahu. Yeah. Gua masih nyebut baik gua mah ya. Tentunya Jang Doli. Ya. Malam ini kita kudu bergembira, malam ini kita kudu berbahagia. Berbahagia. Yang mana Lenong Putri Benteng Betawi. Nah. Yang dipimpin bersama Ibu Nemi dan Bapak Kael. Nah. Tentunya dapat menghibur, dapat kembali hadir menghibur warga Kampung Cogrek Jembatan Saitam. Cogrek Jembatan Saitam. Saitam bukan Saiton. Oh, Saitam. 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 Ya emang rada-rada susah ngomong M. Ini biasa orang Inggris ngomong begitu. Tentunya dalam rangka pestanya siapa itu, Cang? Ini ada yang terhormat keluarga besar Bapak Rohadi atau Bapak Sue. Iya. Dan istri Ibu Masito. Ada keluarga besar almarhum Bapak Mitang dan istri selaku orang tua kebun besar. Ada keluarga besar almarhum Bapak Amit dan selaku orang tua Dadap. Yang mana dalam rangka resepsi walimatul khitan, Cang. Nah, di Siapa sini nama anaknya? Ada Entong Ahmad Syargoi, putra dari Bapak Sargoi. Jamal dan Ibu Weni. Iya, tentunya buat keluarga besar Bapak Jamal sama Bapak Sue. Ya. Biar pestanya berkah. Amin. Biar pestanya lancar. Amin. Biar tamu dari Kulon, Ngetan, Udik, Ngalor biar pada. Pokoknya kita senggol-senggol buat orang tua kita, saudara-saudara kita, encang-encang kita, baba aji kita, Iya. rombongan pasukan mengejek. Ah. Kita borong semua para ketua lingkungan tuh. Kalau gua kurang ada aja. Nem serombongan. Ya, pokoknya banyak orang-orang tua saya, encang-encang saya yang hobi lagu gambang, dangdut, terus pop, silakan. Ya. Oh, Apa? Melanjutkan grup perjuangan dan doa. Wow. Buat Bapak Mandor Bodi. Bapak Maat. Ada Bapak RT Sawit. Ya. Ada Bapak Acip, Bapak Sugianto Eges. Ya, Bapak Caca Naan Betol. Ada Bos Agoy juga. Ya. Ada Bos Yasin, Bos Kisam, Bos Iyok, sama tuan rumah Bapak Suwe Rohadi. Kita doain biar Bapak Rohadi, Bapak Suwe semoga berkah hajatannya. Ya. Terbingkis juga buat grup perjuangan dan doa yang punya request, punya atensi, langsung aja kirim Langsung atas kita panggung. berangkatin. Buat yang punya irama gambang, irama laut, silakan. Iya, tentunya acara malam ini disupport bersama Cuma-Cuma Audio Wey, dan juga Cuma-Cuma. Ali Bewok Nah, Channel. Ali Bewok Channel, jangan lupa di like, subscribe, like and comment. Iya, Nah. belum dikirimin sama yang punya Oh, cengkareng. belum, ntar TF ya. Iya, ntar di TF. Pokoknya buat semua pasukan batik, tamu undangan silakan. Cang Yuk. Doli, Yuk. Makin malam makin asik, asiknya kalau kita gambangin. Kita gambangin. Kalau tadi Mars Semambang, kali ini kita suguhkan dengan kalimat cente manis. Ya, oke. Selamat mendengarkan. Mang Dolim. Ya, Pak. Kita sama-sama ya. Ya. Bye. Rombongan. Bapak Pamandas ya. Bagi cerai memang tak adanya. Saya Bapak Tanggong yang punya cogrek. Yang Raita, lagi diturut yang punya kakak Robeni, ayo Jepri. Bapak Franky, lagi diturut-turut sayang lagi disayang. Ayah Franky, Kalau keceran muda. Buat Baba RT Salikumis yang punya Lenong Putra Sampurna, Setia Jaya Sampurna. Di lulutna si padi maya. Karena saling ya padi lulut si padi maya. Buat Bos Jalo yang punya depan. Padi bekere saya bilang tangkai ladanya. Sayang si nona. Buatnya Bapak RT Sali. Sedang bareng turut bareng sayang sayang. Aduh sayang Bapak RT Sali. Kalau baron turut Bapak RT Sali kumis baron sayang. Da Baba Ama becere muda apa rasanya? Es teh manis di selapeti. Kalau ini cente manis putri benteng Betawi. Baron. Iya, Cang. Itu nama lagunya apa? Ini nama lagunya Centeh Manis. Centeh Manis. Betul. Awal yang manis, tadi ada yang minta lagu Dingin Gambang. Ada yang minta lagu Dingin Gambang. Tadi dari Gagarawa Company. Ada siapa lagi di depan? Banyak saudara-saudara kayak saudara-saudara saya. Oh iya, ini Iya. orang tua gua tuh, kemarin ketemu sama gua tuh. Itu bapak gua itu kemarin tuh. Iya. Dia kemarin beliin rokok kemarin mah. Ada. Kemarin beliin rokok. Sekarang? Belum. Ntar kali. Lah, ya tenang bebas, jangan tahu aja. Yo, pokoknya buat semua para tamu yang kami hormati, Pak, salam hormat buat para orang tua. Tentunya Cang Doli. Buat yang punya jati mulia Bapak Mandor Simin, rombongan. Ya. Malam ini kita kudu bergembira. Bergembira. Tadi sore ada saudara seperjuangan kita dari Sinar Bocah. Sinar Bocah. Ada Bang Nein, apa Nain? Iya. Ada tadi. Ada nyampe. Banyak teman-teman kita. Barusan juga ada orang tua kita yang punya Setia Jaya Sampurna. Setia Jaya Sempurna. A Putri Betawi. Yang punya Lenong Nia Putri Betawi. Ada Baba juru tulis Asan Aje sama Nyak Acih Bola. Orang tua kita juga. Orang tua kita. Ya banyak orang tua kita. Iya, tenang-tenang aja alhamdulillah pokoknya. malam ini kita ditempok banyak saudara, banyak orang tua. Nah, jadi pandangan jadi terang gitu. Iya, terang pandangan. Jadi banyak orang tua pandangan terang. Ada yang punya Iya. Nia Putri, Ada yang punya Setia Jaya Sempurna. Ya banyak orang tua kita, Bapak RT, Bapak Jaro, Bapak Mandor, rombongan yang punya depan. Iya. Nah. Tadi siapa yang punya lagu itu? Dingin Gambang masih ada, Cang. Masih ada. Kang Suwe. Udah balik kali ya tadi Bapak Jepri ya. Ah. Kita bawain aja biar nggak punya utang, Cang. Iya. Jadi biar orang tahu walaupun orang yang udah pergi lagunya tetap dibawain. Kita bawain. Kita Ya. bawain. Yuk Yang bersama punya Renita. Dingin Gambang. Set, ini orang ini. Iya, ilah udah aja jangan memarah aja apa. Gua mah nggak sopan, gua ngeroin MC. Woi, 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 woi. Nyabola. Bapak Jertulis Asan ada itu. Bapak RT Sali yang punya benda baru. Pimpinan dari Lenong Setia Jaya buat nyabola juga. Putri Nia Betawi. Bang Gilai. Ada yang lagu menggeget yuk bawain yuk. Bang Pari. Bang Jangkung. Iya Nia Betawi. Iya Nia Putri Betawi. Lupa gue soalnya nggak tuh ngikut sih. Lah Neng lupanya. Ya kali ini ya. Buatnya bola Bapak Cetus Hasan, Bapak RT Sali, Bang Jangkung, buat Bapak Mandor Boy. Bapak RT Salinya nanya. Aduh dingin rasanya abang ada di samping. Mandor Boy. Mau tidur tak berhenti. Pak RT Sali. Denganku pikiran runsing. Bapak tertulis Asan. Bilang janji kalau tak sanggup datang kemari. Bang Yanggo. Bang Fahri. Tinggal ampasi denganku meremeh susah. Bang Boy. Asik, Pak Mandor Boy. Dulu berjanji mau pergi ke pengujawinnya, tapi sekarang Mandor Boy jarang datang. Buat alasan Mandor Mandor Boy Salim. tanggung bulan. Aduh dingin rasanya abang ada di samping. Ya bola. Denganku meremeh susah. Pikiran runsing. Pak RT Sali buatnya. Bilang janji kalau tak sanggup datang kemari. Kopi tubruk tinggal ampasi. Banjal. Mandor Boy. Dulu berjanji Mandor Boy ke penghulu di bulan Mei Bersama terima mas kawinnya. Tapi sekarang Mandor Boy belum datang. Buat alasannya bola lantaran tanggung bulan. Aja tulis Asan. Dingin, aduh dingin rasanya abang ada di samping. Ya bola. Tidur tak berhenti. RT Sali. Denganku meremeh susah. Jangan bilang janji kalau tak sanggup datang kemari. Pak Mandor Boy masih ada ya? Apalagi? Tinggal pasir, denganku meremeh susah. MC mana ini MC? Ah, Bang Baron, ini barangnya pegang. Buset. Dah, kan? Apa yang dingin-dingin malah aku? Laku yang dingin-dingin. Lah iya yang dingin-dingin malah aku. Emang lagi hawanya. Dari tuan rumah tuh 50.000. Ya, pokoknya terima kasih. Ah, rokok. Ini begini aja ngapain sih? Buat Bapak Mandor Sarip. Ya, Bapak Mandor Makasih Sarip. banyak pokoknya buat orang tua kita yang punya depan. Yang punya depan Serobongan, terima kasih para orang tua kita yang punya Iya. kawasan. Ah, ini apa Cogrek ya? Cogrek, jembatan Cogrek, Saitam ini. Blingbing, Jati Mulia, terus Babakan Asam. Babakan Asem, pada kumpul semua di sini ya. Dari siapa tuh? Bos Simin. Bos Simin. Buat Bos Usen Jalu. Ya, Mandor Boy, Ayah Ahmad. Sama Bang Jamal. Bang Jamal Serobongan yang punya depan ya. Yang punya Nia Putri Betawi, kita mah nunggu-nungguin ini. Masih ada, masih. Masih ada kali di depan. Bapak juru tulis Hasan. Aje samanya Aci Bola. Ya, Maci ya. Nya bola Baron mah ini aja lah, mil aja yang putih. Saya mah yang putih-putih ada kapas. Pak Ustadz serem amat. Tentunya masih kita senggol-senggol buat orang tua kita yang punya depan. Ya. Buat yang punya table kehormatan di tenda depan sana. Betul. Kita ucapin juga tuh selamat datang buat para tamu undangan. Ya, pokoknya tak lupa Bang Barod yang punya Ya. wilayah, Pak RT, Pak RW, Pak Jaro, Pak Mandor, semua Pak Lurah. Ya, kita senggol-senggol buat semua. Ora. Ora disebut, jangan. Takutnya. Ya, pokoknya Bang Baron, Ya. semakin malam semakin nanti bersama Lenong Putri Benteng Betawi. Benar. Luar biasa. Iya. Ya, pokoknya yang punya lagu dangdut silakan, gambang kromong silakan, pop keroncong silakan. Oh, ada. Ada. Kali ini kita masih berkalimat tembang gambang keromong. Bos Bogem. Ya, Bapak Bogem Serombongan. Iya, Wah, Bapak baru orang tua gua datang, ya. alhamdulillah. Bapak sehat, Pak? Alhamdulillah, ini orang tua saya ini mah. Orang tua. Ya, gua aku orang. Sama aja orang Di sini tua. banyak orang tua gua. Yuk, kali ini masih berirama tembang gambang keromong Betawi asli tanpa dulu kita suguhin dengan irama yang berkalimat Jali, Jali, Bunga Sianta. Ya, bersama Adik Sarti. Adek. Iya, ini masih SMP dia mah. Woi, gue geli, gue dipanggil Ade. Panggil apa? Panggil Neng. Nagis. Kan umur Neng Ayo, ada baru. bewok channel luar biasa. Nah, Mana Bapak tulis Asan masih ada. ada. RT Sali masih ada. Masih. Ini belum lah, gue dipikir Bapak Maji RT Bola Sali. yang punya Lenong Nia Putri Betawi. Iya. Coba gosokin yuk jali-jali bunga Iya, sianta. Tang. Yang punya HBD kemarin ulang tahun. Iya, Bang gila ya lihat. iya HBD. Aja diterkam. Oh iya dong. Mana kulon yang mana wetan? Mana kulon mana wetan? Bapak tertulis Hasan adalah jalinya bola kolong jembatan. PRT Sali. Mana kulonnya bola yang mana wetan? Sayang disayang Paman Boy adalah kali kolong jembatan nyabola. Kalau bukan saya memang nyabola, digoda nyabola yang kelihatan. Masih buat nyabola RT Sali. Jali-jali bunga siantannya bola. Ini lagunya saya. Jali-jali ini lagunya. Matanya jeli apa maunya. Ya buatnya kita lagi ya. Bapak RT Sali. Jeruk manis dimakan manis. Sayang disayang, kalau manis juga kulit bijinya. Tareknya. Jeruk manis Posarti dimakan manis. Sayang disayang, kalau manis juga kulit bijinya. atas pisang, di bawah jantungnya Aci Bola. Asik. Atas pisang, di bawah jantungnya bola. Lalu air tumpah, bapak asal tumpahin. Bos Roni. Nia Putri Betawi Aci Bola. Atas pisang, di bawah jantung. RT Sali. Atas pisang, di bawah jantung Bapak RT. Mandor Boy. Ya kalau biar baru disiksanya bola dihukum gantung ona. Bos Roni. Baru disiksa dihukum gantung Bapak Hasan aja. Kalau saya udah cinta mau diapain? Bapak RT Saligumi. Iya tanah tinggi saya paculinnya Aci Bola. Tanah tinggi saya paculinnya bola. Kemananya bola pergi bareng susuli. Aci Bola. Putri Benteng Betawi. Biruang ada gajah biruang Pak RT Sali. Biruang ada gajah biruang Bapak tertulis asal. Gajah mati Bapak kasih via streaming channel Kalidewo. Buat Bos Rani. Biruang. Aci Bola. Yang punya Nia Putri Betawi. Sayang, sayang Bos Yang Roni. punya Setia Jaya Sampurna. Gajah mati Bapak RT Sali kalah sama kambing. Kalau saya dibuang memang biar dibuang. Dibuang ada biar dibuang. Sudah menjadi saudara daging. Ya jali-jali memang Roja Melati. Lagu jali-jali saya bilang mohon diganti. Bang Baron. Iya Jang Doli. Jali-jali kembang siantan. Baru saja berlalu dari irama pendengaran kita. Makasih buat Nyabola yang udah ngasih BLT alias bantuan langsung tunai. Tapi kurang aci. Lah mengapa? Orang berempat yang disawer satu. Jadi dua tadi. Satu itu yang dua mah yang punya Setia Jaya Sempurna. Yang satu lagi? Yang satunya Aci Bola. Jadi kita oblonan. Kita beloman. Coba itu. Tenang-tenang Iya. aja lu mah. Pokoknya buat Tenang-tenang aja kali. pokoknya kapan lagi usaha? Iya kapan-kapan orang 25 nggak apa-apa Iya. saya mah. Saya kumpulin terus. Buat modal beli petasan. Bapak Mandor Samin yang punya Jati Mulia no di pojokan no. Ada di depan. Ada. Lagunya apa? Oh ya gua tukang gambar. Pak. Kata gua tukang gambar buset pimpinan gua. Ah, belum. Belum. Buset beliin rokok bae. Bapak Mandor Samin kayak bentar beliin. Nyak bola belum ya? Ya, pokoknya buat semua tanpa terkecuali salam hormat buat para orang tua saya. Ya, pokoknya buat yang punya kawasan Cogrek dan sekitarnya, pokoknya buat semua nanti kita berirama lagu-lagu dangdut Bang Baron. Bang Doli, Ya, makin malam makin asik, nggak ada kemungkinan orang mari nggak hobi berjoget. nah itu Pasti hobi berdendang. pasti Karena ini masih irama tembang-tembang gampang, mungkin dia malu ngibing. malu. Mungkin ntar di irama tembang dangdut. Nah, maka dari itu mungkin cukup satu lagu lagi dah. Satu lagu lagi. Kita dapat berirama bergambang ria. Nah, setelah itu kita berkaula muda. Berkaula muda. Muda. Ayo. Kali ini masih berirama tembang gambang keromong Betawi asli tempo dulu. Kita Ya. bingkis buat yang punya Nia Putri Betawi, yang punya Setia Jaya Sampurna. Berkalimat setambul bujuk untuk Anda. Bujuk. Ya, adik Sarti. Ada apa sih kakak? Ah, ini persen sama gocap diam-diam bae udah dibagi gua. Makanya kakak mandi di comberan. Oh ya, Mi. Siapa? Wes sembek lagi nabu suling no. Bapak tertulis Asan bola. Tuh, air nyampe tuh. Bapak RT Sali, kita bujuk-bujuk yuk. Kenali em. Rumah supaya dia mau, supaya dia ngeluarin. Bapak Mandor Samin yang punya Jati Mulia. Babi lurut si padi maya. Padi lurut si padi maya. Padi cerai tanggeladanya. Mami, ini mami. Bunda. Nak Mandor. Aduh sayang. Padi lurut si padi maya. Nyabola mau pulang-pulang kemananya? Padi cerai tanggeladanya nyabola. Sedang dituduh, sedang disayang. Bercerai muda apa rasanya? Bapak petulis mana aduh sayang. Bagaimana aku tidak ini? Bapak petulis Hasan, PRT Sali. Padi gerbang kilai, ateladanya. Mandor Samin ngeliatin baik bininya no. Mana dia? Udah. Mandor Lah, apa? Ono. Udah ngelambek gua ono. Pak Mandor, kesini naik Pak Mandor. Kalau enggak Pak Mandor naik, saya mau taikin. Turunin. Bakar dupa saya bilang. Bapak RT Sali bau setangi Bapak jetulis Hasan. Ada bagi duit. Mana belum ngerogoh. Tadi gocap. Yang lain. Saya bilang Pak Mandor, Pak Mandor. Saya bilang si ingat lagi. Nah, Nyanyi bola. iya kalau layang layang nona. Buat keluarga besar, grup perjuangan dan doa. Layang layang terbang melayang. Atau layang di kongsi Mas Karti. Galah jatuh di kongsi Bang Yamin. Saya bilang bergambar wayang. Bos Jamal, Iya kalau Bang Jaya. Siapa bilang nona? Siapa bilang Bang Mandor tidak disayang? Galau siapa bilang tuan rumah tidak disayang? Ini kayak di rumah kawin aja. Kue Awas, kecaplok. cucur Apa emang? Gue takut kesangkut gigi. si kue kue dadar nona. Buat Bos Husen Jalu, buat Samit. Bos Jamal, Bapak Kalau nungguin ancur Posarti. buat Ayah Bogem. Potong dah tuh. Jangan nungguin ancur baru kita sadar. Pak Mandor, Ibu Mandor. Padi Rena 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 layunya Aji Bola. Renanya banyak. Iya, sebabnya Acinya belum maju lagi. Ya tenang aja, ini sudah turun, hono ngunder, ngunder. Di kalu gugurlah cintanya Aci Bola. Asik. Gugurlah cintanya Aci Bola. Ah, keceleot lu. Gugurlah cintanya Aci Bola. Ada Baron, ada. Biarin ngomong kalau belum ini kah. Masa iya sih kagak nengok pisan. Kalau gugurlah cintanya ini ya, kita kalau Aci belum kemari tar dulu ya. Ah, iya emang. Iya, sebab penyanyi mah harapannya dari dia. Penyanyi mah celamitannya. Iya. Dari dulunya. Kalau gugurlah cintanya Aci Bola. Ini anak Iya. rapnya di mana? Turun ini. Lu ngundang di sana Iya. aja lah. Kayak penyanyi Kalau dikasih 200 mah saya turun nih, kalau gocap embung lah. Di itu alhamdulillah berkah tahu. Kalau gugurlah cintanya Aci Bola. Ini anak jatuhnya di Senen. Gugur cintanya Aci Bola. Ya elah jalannya lama lagi nenek-nenek nih. Belum, ntar timbanan lenong Nia Betawi kalau jatuh lu mengurut. Ah, percuma nggak di calling sih sama Nia mah. Ya makasihan sama kita toh. Kalau gugurlah ada pimpinan lu nih. Nah enakin apa Baron? Gugurlah Iya. cintanya Aci Bola. Gugurlah cintanya Aci Bola. Babasan mananya? Belum ini babasan. Ada no babasan diwakilin. Ada. Kalau gugurlah cinta Baron bilang karena selingkuh. Aduhnya Aci di atas pisang. Buat Pak Lurah Ici. Aduh saya. Di bawah jantung. Aduh sayang, jambunya hijau. Kalau memang jambunya hijau, jiwa manis jatuh di tanah. Bapak Bandar Bodi. Saya suka mau diapain. Bakar dupa bau setanggi. Sudah lupa saya ingat lagi. Cang Doli, Iya Ron. kita ucapin makasih banyak buat orang tua kita yang punya Lenong Nia Putri Betawi. Ma Aci Bola hari ini ngasih duit 200.000 kalau gue udah hitung. 200. Tadi cepet. Pego. Ah, pego. Pego. Kita doain tahun depan berangkat umroh. Amin. Amin. Iya, mudah-mudahan dibarung lagi. Punya grup perjuangan dan doa ada siapa aja itu? Ada Bapak Mandor Bodi. Terus, Bapak Maat, Bapak RT Sawit, ya Bapak ada M lagi. Acit, Bapak Sugianto Eges. Ada Bos Cacanaan Betol. Ada siapa lagi? Bos Agoy, Ibu Bayong. Ada Bos Yasin, Roy. Bos Kisam, Ya. ada Bos Yok, ada tuan rumah juga. Bapak Sue Rohadi. Ada Bapak Sue Rohadi. Pokoknya buat para orang tua kita Sorobong yang punya depan. Tentunya Cang Doli, Ya. berakhir lagu Setambul Bujuk berarti berakhir juga perjumpaan kita di tembang-tembang gambang keromong Betawi asli Tempo, Tempo dulu. dulu. Kita Kali akan ini beralih ke irama dangdut. Kita beralih ke irama tembang-tembang dangdut. Dari remaja untuk remaja. Kali ini kita dengarkan dulu nada.